Shalom ma banta ganupan. Selamat hari Minggu ma hubanta. Ibadah kebaktian KBS sadari on, ai ma model ni model B. Janah kebaktianta sadari on, ai ma adong do acara pelantikan calon sintua, calon syamas, sonai homa pelantikan GSM pakon tim katekisasi. Persiapan hita sebelum buka hita ibadahta. Mandoding hita humbani Haleluya 496 ayat 1, 2 pakon 3, sanggah ayat 2, jongjong ma huria. Idilo Tuhan Naibatanta. Idilo Tuhan Naibatanta, haganup kuriani in, ase manjalo haluahon na binoan ni Kristus in. Tangihon ma dilo-diloni, patereng ham ma pinggolmu. Ulang manosal holi dope bani ujung ni panorangmu. Sai jalo ma ganup matani, sai buhai ma uhurmu. Sonai homa ge sinondangni, in ma Bani gabe suluhmu. Tangihon ma dilo-diloni, patereng ham ma pinggolmu. Ulang manosal holi dope bani ujung ni panorangmu. Jumpahan uli do ganupan, na sirsir marangihon in. Na seng ongga marsidalian mambalosi Tuhanta in. Tangihon ma dilo-diloni, patereng ham ma pinggolmu. Ulang manosal holi dope bani ujung ni panorangmu. Ibagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Idingat hanami do idop ni uhurmu, Ham Naibata, ibagas rumahmu. Songon goranmu, Ham Naibata, sonai do hamuliaonmu das ujung ni tanoh on. Gok hapintoron do tongon isiamun. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, martumpu do hanami bani ari na pinansingmu on. Ajari Ham ma hanami mamuji pakon pasangapkon goranmu, marhitei hata ampa pambahenannami. Buhai Ham ma uhurnami marhitei TondiMu na pansing in, ase marmalas ni uhur hanami mambalosi janah mangkorjahon hataMu. Ai hataMu in do hagoluhannami. Marhitei Jesus Kristus Sipaluah in, roh do hanami mangelek hu Bamu. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 7, ayat 4, 5 pakon 6. Tarima kasih ma uhurhu, dodingkon hita. Tarima kasih ma uhurhu, Bamu, o Naibata tongtong. Ibahen dear ni layakku, ibereMu hubakku on. Ai patuduh Ham tongtong, ganup na porlu bakku on. Puji pakon Ham, o Jesus, ibahen parholong ateiMu. Mardingan darohMu aduhku, pakon ganupan layakku. Mambahen haluahon on, hubani pardosa banggal on. Hape homa Tonduy Napansing, sai jalo Ham ma dodingkon. Margogoh anjaha matugu, roh mangapul uhur on. Ia hurang ari, halani gogohMu do in. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Sopothon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, pargogoh na so tarimbang, Ham do bona ni haganup pasu-pasu na gokan dear. Iporsayai hanami, Naibata na bayak do Ham, anjaha na sirsir mangusehon bagi ni pasu-pasu, pardagingon ampa partonduyon hubani jolma. Domma ijalo hanami pasu-pasuMu in marhitei horja na hinahorjangan ni tangannami. I tongah-tongahnami, buei do halak na marhahurangan bani haporluan ni goluh, bani sipanganon, bani pambotoh, na madoyuk anjaha masombuh. Bani hasombuhon pakon hadoyukon in, hotop do lang ipataridahkon hanami goluh hakristenon. Lang sari hanami hubani halak na marhahurangan. Sipata rahanan do siparambur-ambur hanami, sinadongannami marimbang mambere hubani halak na marhahurangan. Ra do homa itutup hanami panonggornami dompak halak na marhahurangan in. Nuan, iakui hanami do haganup dosanami in. Halani ai, roh do hanami hu lobeiMu, mansopotkon dosa pakon hahurangannami. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurMu, mangidah haganup hahurangannami in. Idop ma uhurMu, sasap Ham ma dosanami, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan anjaha Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsea hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget manringis, anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibalaskon Bani romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Ibagas holong ni Naibata Bapa, domma isasap haganup dosanta, halani ai pataridokkon hita ma tanda-tanda pargoluhan na bayu, hasangapan ma bani Naibata i babou. Amin. Hundul ma kuria. Mandoding hita. Mandoding use hita humbani Haleluya nomor 354, ayat 1, 2 pakon 3, humbai hurungan. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manghumhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, bani hagoluhan ni sadokah ni dokahni. Amin. Hundul ma kuria. Sonari acara khusus, ai ma acara pelantikan calon sintua, calon syamas pakon guru sekolah minggu. Masuk hita ma acara khusus na parlobei, ai ma pelantikan calon sintua pakon calon syamas. Halani ai iundang hanami ma nasiam na sihol ilantik calon sintua pakon calon syamas roh hu lobei on, nasiam keluarga pendamping ase jongjong ma i tempat. Jadi bapa atap inang sinrumah ni calon sintua, calon syamas atap niombah na mendampingi, jongjong ma i tempat masing-masing, nasiam na sihol ilantik roh ma hu lobei. Sintua hapit kiri, syamas hapit jon. Nasiam syamas hapit kanan. Ipangindo hanami keluarga pendamping ni calon sintua, calon syamas, jongjong ma nasiam i tempat masing-masing. Mandoding. Mandoding ma hita Haleluya nomor 375. Dodingkon hita ayat 1. Ai ise suruhonku? Ai ise suruhonku, sai nini Tuhan i, pararatkon harajaon ni i. Buei do na mangaku laho mangkorjahon i, Kadang anak boru pe, bapa inang pe. Nasiam hasoman sahaporsayaon, iparsinta Naibata do ase torsa pargoluhon ni kuriaNi, bani na mandalankon pandiloon ampa suruhanNi. Domu hujai ipabangkit do parhorjaNi, laho mangkorjahon pakon patorsahon kuria in. Iondoskon kuria in do homa sidea bani Naibata, marhasoman tonggo, ase ipargogohi sidea mandalankon ganup horja pangidangion, bahen hasangapon ampa hamuliaon ni goranNi. Ididah nasiam do sonari hasomanta on jongjong nuan ijon, na dob ipilih sidang jemaat, na gabe calon sintua pakon calon syamas i GKPS Depok. Ondoshonon ma horja ai hubani sidea sadari on, janah isura uhur marhitei pangkasomanion ni Tuhan, boi lambin taridah, janah maningkat hasadaon, hasaksion, pakon pangidangion i tongah-tongah ni kuria on, bahen hatotorsa ni kuria in, kuria ni Tuhan. Tugas ampa tanggung jawab. Nasiam hasoman na dob tarpilih gabe calon sintua. Naibata do mamilih nasiam marhitei kuriaNi gabe juak-juakNi, laho mangidangi i tongah-tongah ni on. Halani ai, hubani simada kuria in do nasiam parlobei bertanggung jawab. Sesuai tata laksana pasal 74 nomor 2. Itetapkon do sintua i kuria, ai ma laho mandalankon, na parlobei, mangkorjahon pangidangion hubani warga, fokus hubani keluarga na itetapkon na gabe tanggung jawab nasiam, ai ma kelompok juma tanganan nasiam. Na paduahon, mambere pangajarion hubani orang tua na sihol padidihon niombahni. Na patoluhon, mambere pangajarion hubani warga baptis na sihol mangaku porsaya atap sidi atap parguru manaksihon. Hubani nasiam hasoman na dob tarpilih gabe calon syamas. Naibata do na mamilih nasiam marhitei kuriaNi, gabe juak-juakNi laho mangidangi i tongah-tongah ni on. Halani ai, hubani simada kuria in do nasiam parlobei bertanggung jawab. Sesuai bani tata laksana pasal 80 ayat 2. Itetapkon do horja khusus pelayanan ni syamas i kuria on, ai ma laho mandalankon, na parlobei, mangkorjahon pangidangion diakonia. Na paduahon, mangkorjahon pelayanan kasih hubani warga na papardomuan hubani ekonomi, kesehatan, pendidikan, sosial, pakon na legan. Na patoluhon, memotivasi keluarga ase saling topang menopang dalam suka dan duka. Paopatkon, memotivasi dan memberdayahon warga jemaat agar mandiri secara ekonomi, sonai homa pasirsirhon sarana prasarana ibadah i gereja on. Hubani nasiam calon sintua, calon syamas, gabe hasoman sahorja ma nasiam pakon majelis jemaat i kuria on. Halani ai, sauhur janah sasora ma nasiam mandalankon horja in, bahen hasangapon ni Tuhanta Jesus Kristus. Siusahahonon nasiam do homa dalan panogu-noguon bani ganup pagori ni kuria on, ase lambin matoras sidea ibagas idop ni uhur pakon panandaion bani Tuhan Jesus Kristus. Hinorhon ni ai, boi lambin talar goluh hakristenon i tongah-tongah ni pargoluhan ni sidea siganup ari, na gabe hasaksian na manggoluh i tanoh on. Gabe tiruon ma nasiam bani haporsayaon, bani holong ni atei, bani parlahou, age bani parsahap pakon pangarapan pe. Sai ihasomani idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus ma nasiam, mandalankon haganup horja na iondoskon hubani nasiam. Paima ilantik nasiam, sihol do botohon ni kuria on, sonaha bulat ni uhur nasiam mandalankon horja na iondoskon bani nasiam. Halani ai, Balosi nasiam ma na husungkun on bani nasiam, i lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuria on. Sirsir do nasiam lantikon, gabe calon sintua, gabe calon syamas i kuria GKPS Depok, janah humbani bulat ni uhur nasiam do manjalo ampa mandalankon horja in? Anggo sonai do bulat ni uhur nasiam, hatahon nasiam ma balos nasiam. Tarima kasih ma bani Naibata, bani hasirsiron pakon bulat ni uhur nasiam. Anggo sonai, hubani nasiam calon sintua pakon calon syamas, hatahon nasiam ma pengakuan pakon janji nasiam. Domma tangkas ibogei hita sonaha pengakuan pakon janji ni hasomanta on mandalankon horja pangidangion na iondoskon hubani sidea. Ase ibasa ma surat keputusan untuk pelantikan ni sidea. Gereja Kristen Protestan Simalungun, Surat Keputusan Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok nomor 245 garis miring skep garis miring A.15.1 garis datar angka Romawi 7 garis miring 2025 tentang pengangkatan calon sintua di Jemaat GKPS Depok. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok menimbang, satu, bahwa dengan semakin bertambahnya jumlah warga jemaat di GKPS Depok dan untuk memenuhi kebutuhan jumlah sintua di Jemaat GKPS Depok, maka dirasa perlu untuk menetapkan calon sintua di GKPS Depok berdasarkan tata laksana GKPS. Mengingat, satu, tata gereja dan tata laksana GKPS. Dua, petunjuk pelaksanaan pemilihan calon sintua di GKPS. Tiga, program pelayanan GKPS Depok tahun 2025. Memperhatikan hasil pemilihan calon sintua pada sidang jemaat GKPS Depok yang dilaksanakan pada hari Minggu, tanggal 20 Juli 2025 di GKPS Depok. Memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat nama-nama yang disebutkan di bawah ini menjadi calon sintua di Jemaat GKPS Depok, Resort Depok. Satu, Sintua Calon Amran Parlindungan Girsang. Dua, Sintua Calon Edi Hotman Saragih. Tiga, Sintua Calon Indra Kumar J. Girsang. Empat, Sintua Calon Jan Piderson Saragih. Lima, Sintua Calon Jan Ridwanton Saragih. Enam, Sintua Calon Karman Purba. Tujuh, Sintua Calon Kartika Sari A. Simarmata. Delapan, Sintua Calon Lasmaida Oktaviana B. Purba. Sembilan, Sintua Calon Okvalianti Purba. 10, Sintua Calon Rintoni Saragih. 11, Sintua Calon Roberto Tambara Sitio. 12, Sintua Calon Roy Osda Saragih. 13, Sintua Calon Seni Anggreni Purba. 14, Sintua Calon Simpson Purba. Kedua, Keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Depok pada tanggal 27 Juli 2025. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, Sintua Indra Sahri Saragi, Ketua Pengantar Jemaat, ditandatangani. Sintua Charlie Ferry Sipayung, Sekretaris Jemaat, ditandatangani. Surat keputusan calon syamas. Gereja Kristen Protestan Simalungun. Surat keputusan pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok nomor 260 garis miring skep garis miring A.15.1 garis datar angka Romawi 7 garis miring 2025 tentang pengangkatan calon syamas di Jemaat GKPS Depok. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok menimbang, satu, bahwa dengan semakin bertambahnya jumlah warga jemaat di GKPS Depok dan untuk memenuhi kebutuhan jumlah syamas di Jemaat GKPS Depok, maka dirasa perlu untuk menetapkan calon syamas di GKPS Depok berdasarkan tata laksana GKPS. Mengingat, satu, tata gereja dan tata laksana GKPS. Dua, petunjuk pelaksanaan pemilihan calon syamas di GKPS. Tiga, program pelayanan GKPS Depok tahun 2025. Memperhatikan hasil pemilihan calon syamas pada sidang jemaat GKPS Depok yang dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 20 Juli 2025 di GKPS Depok, memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat nama-nama yang disebutkan di bawah ini menjadi calon syamas di Jemaat GKPS Depok, Resort Depok. Satu, syamas calon Benny Albert Munte. Dua, syamas calon Dedi Herianto Damanik. Tiga, syamas calon Friska Purba. Empat, syamas calon Gottfried Hotma Sihombing. Lima, syamas calon Lucinda Sirait. Enam, syamas calon Mairina Sinaga. Tujuh, syamas calon Raiton S. Saragi. Delapan, syamas calon Vivi Tresnawati Purba. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Depok pada tanggal 27 Juli 2025. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, Sintua Indra Sahri Saragi, Ketua Pengantar Jemaat, ditandatangani. Sintua Charlie Ferry Sipayung, Sekretaris Jemaat, ditandatangani. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sadari on bani Minggu tanggal 27 Juli 2025, nalantik ma nasiam gabe calon sintua pakon calon syamas i Kuria GKPS Depok. Tuhan Naibata ma mangkasomani ampa mampargogohi nasiam mangkorjahon horja in bahen hasangapon ni goranNi. Amen. Mandoding ma hita. Dodingta Haleluya 503, dodingkon hita ayat 1. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, ibagas goran ni Jesus Raja ni kuria in, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani idop ni uhurMu na tongtong marmudu-mudu kuriaMu marhitei horja ni juak-juakMu. Ididah Ham do sidea on na jongjong nuan ijon, na dob ipabangkit kuriaMu gabe calon sintua pakon calon syamas i kuria on, anjaha na domma sirsir sidea manjalo horja pakon tanggung jawabni. Halani ai, tambahi Ham ma bani sidea sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase lambin maruhur janah lambin margogoh sidea mandalankon horja na dob ondos bani sidea. Sihol ma marhitei horja ni sidea, boi lambin talar idop ni uhur, holong, pakon pasu-pasuMu bani ganup jolma. Patubuh Ham ma bani sidea uhur na sirsir marpambahenan na madear dompak Ham, dompak kuriaMu, pakon dompak hasoman jolma, ase lambin marsangap janah marmulia goranMu i tanoh on. Jalo Ham ma tonggonami on, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Nasiam kuria on na hinolongan ni Tuhan Jesus Kristus, atas nama pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, hatahononnami ma selamat mandalankon horja pangidangion selaku calon sintua pakon calon syamas bani nasiam i kuria on, ase menghadap hu jemaat ma nasiam. Nasiam hasoman sahaporsayaon i kuria on, on ma sidea na dob ipilih bani sidang jemaat na gabe calon sintua pakon calon syamas na baru i kuria on. Urupi janah dukung hita ma sidea mandalankon horja pangidangion marhitei tonggo ampa pambahenan. Pitah marhitei idop ni uhur ni Tuhan pakon dukungan ni kuria in do sidea boi mandalankon horjani ibagas na torsa. Sai marsangap ma Tuhan marhitei horja pangidangion ni sidea. Songon na ibotoh hita, bani tata laksana 3 tahun masa persiapan ni sidea sebagai calon sintua pakon calon syamas, anjaha dong do piga-piga ketetapan laho atap na sihol ihorjahon sidea, paima sidea holi itabalhon gabe sintua pakon syamas, ai ma marhitei kehadiran marminggu, kehadiran mandihuti partonggoan, kehadiran mandihuti sermon, kehadiran mandihuti pembinaan, pakon kehadiran mandihuti horja suka pakon duka i gereja on, pakon horja-horja na legan. Na haganupan ai, domma dong ketentuan bani kurikulum parhorja i GKPS dengan nilai minimal 85 persen ilaksanahon sidea, paima sidea itabalhon. Halani ai dukung hita ma sidea, ase ibagas pangurupion hubani jemaat, boi margogoh sidea mangkorjahon ai. Hubani nasiam keluarga, dihut do nasiam sipangidangi i tongah-tongah ni kuria on, hassi pe bapa atap inang sinrumah nasiam do na gabe calon sintua pakon calon syamas. Halani ai dukung nasiam ma homa sidea, bapa atap inang hanrumah nasiam na dob ipilih, ase ibagas pelayanan pakon panorang na ibere sidea untuk Tuhan laho pelayanan bani kuria, boi homa ibagas semangat na ibere, na dapot sidea gogoh humbani keluarga hanrumah. Jadi nasiam pe selamat mangidangi ma homa bani nasiam sebagai keluarga ni parhorja i kuria on. Sonai ma idilo hanami ma hasomannami pimpinan majelis jemaat pakon inang pandita, ase padas hita ma surat keputusan pakon laho parfoto bersama hubani sidea. Pakon. Martongkasi ma, torushon hita ma acara khusus na paduahon, pelantikan guru sekolah minggu na baru pakon tim katekisasi i GKPS Depok, ase hu lobei ma nasiam na sihol ilantik. Hapijon ma guru sekolah minggu, tim katekisasi. Termasuk ketua sekolah minggu pakon ni pembimbing sekolah minggu. Mandoding ma hita. Dodingta Haleluya 375, dodingkon hita ayat 3. Jemaat yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, dalam rangka menjalankan tugas panggilan dan suruhan gereja, serta meningkatkan kualitas pelayanan gereja, maka ditetapkanlah jabatan-jabatan pelayan, di antaranya guru sekolah minggu dan tim katekisasi di GKPS Depok. Melalui pelayanan para pelayan tersebut, diupayakan jalan-jalan untuk memajukan pelayanan kepada warga jemaat GKPS Depok sesuai dengan tugas pelayanan masing-masing. Dengan demikian, warga jemaat GKPS Depok makin bertambah-tambah dalam kedewasaan iman percaya dan dalam kehidupan Kristiani sehari-hari yang sejalan dengan firman Tuhan. Sehubungan dengan jumlah anak sekolah minggu yang makin bertambah dan jumlah guru sekolah minggu saat ini yang belum mencukupi, maka diperlukan penambahan guru sekolah minggu sehingga pelayanan kepada anak sekolah minggu bisa berjalan dengan baik. Yang kedua, dengan telah berakhirnya kepengurusan tim katekisasi di GKPS Depok dan untuk menjamin kesinambungan pelayanan kelas katekisasi tahun ajaran 2025-2026, dirasa perlu menetapkan tim katekisasi GKPS Depok masa pelayanan 2025-2030. Jemaat yang terkasih, saat ini guru sekolah minggu dan tim katekisasi yang dimaksud telah berdiri di hadapan Tuhan dan jemaat untuk menerima tugas dan pelayanan tersebut. Seperti disebutkan dalam tata laksana GKPS, tugas pelayan antara lain memberitakan firman Allah dan mengabarkan Injil, menggembalakan jemaat sesuai dengan teladan Yesus Kristus, melayani jemaat dan melaksanakan pelayanan dan perbuatan kasih. Oleh karenanya, saudara-saudara yang telah terpanggil menjadi guru sekolah minggu dan tim katekisasi harus mengusahakan agar tujuan pelayanan tersebut dapat tercapai. Karena itu, sebelum saudara dilantik, kami ingin mendengar jawaban kesediaan saudara dengan menjawab pertanyaan berikut. Apakah saudara bersedia dan akan mengerjakan dengan sungguh-sungguh sebagai guru sekolah minggu? Terima kasih. Bani nasiam tim katekisasi, apakah saudara bersedia dan akan mengerjakan dengan sungguh-sungguh sebagai tim katekisasi di GKPS Depok? Terima kasih dan terpujilah Tuhan untuk kesediaan dan janji saudara. Karena itu kami mengharapkan agar dilakukan upaya-upaya untuk melaksanakan setiap tugas pelayanan tersebut yang diberikan kepada saudara. Tentu saja, upaya-upaya tersebut haruslah mendapat dukungan dari seluruh warga jemaat. Karena itu, jemaat yang terkasih, marilah kita sehati sepikir dalam mendukung pelayanan mereka sebagai guru sekolah minggu dan tim katekisasi, termasuk dalam doa pribadi kita. Dalam hal ini, saudara-saudara adalah kawan sekerja bersama-sama dengan pelayan lainnya di jemaat ini, yaitu pendeta, penginjil, sintua, syamas, guru sekolah minggu lainnya. Oleh karenanya, berlakulah saudara sebagaimana patutnya seorang pelayan, hamba Tuhan yang selalu belajar pada Yesus Kristus, Raja Gereja. Kiranya kasih karunia Tuhan kita Yesus Kristus menyertai saudara-saudara dalam menjalankan pekerjaan dan pelayanan saudara. Kita bernyanyi. Dodingta Haleluya 503, dodingkon hita ayat 4. Ringgaskon ma haganup horja na ondos bakku, janah sai huhorjahon pongkut bahen sangap ni goranmu. Mega, mega uhurhon mangkorjahon parentamu. Goyang dirgas Tuhan on, Ham do na mamasu-masu. Ibasa ma surat keputusan untuk nasiam. Gereja Kristen Protestan Simalungun, Surat Keputusan Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, nomor 269 garis miring skep garis miring A.15.1 garis datar angka Romawi 7 garis miring 2025, tentang pengangkatan guru sekolah minggu di Jemaat GKPS Depok. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok menimbang, satu, bahwa dengan bertambahnya jumlah anak sekolah minggu di Jemaat GKPS Depok. Dua, untuk menjamin keberlangsungan dan peningkatan kualitas pelayanan kepada anak sekolah minggu Jemaat GKPS Depok, dirasa perlu mengangkat guru sekolah minggu periode pelayanan 2025-2030. Mengingat, satu, tata gereja dan tata laksana GKPS. Dua, tata kerja seksi sekolah minggu GKPS. Tiga, program pelayanan seksi sekolah minggu GKPS Depok tahun 2025. Memperhatikan surat rekomendasi pengurus sekolah minggu tertanggal 21 Juli 2025 mengenai daftar calon guru sekolah minggu yang sudah memenuhi persyaratan. Dua, keputusan Majelis Jemaat pada hari Selasa, 22 Juli 2025. Memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat nama-nama yang disebutkan di bawah ini sebagai guru sekolah minggu di Jemaat GKPS Depok, Resort Depok, untuk masa pelayanan 2025-2030. Satu, Laura Rahmawati Novitaria Simbolon. Dua, Nova Adriani Saragih. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Depok pada tanggal 27 Juli 2025. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, Sintua Indra Sahri Saragih, Ketua Pengantar Jemaat, ditandatangani. Sintua Charlie Ferry Sipayung, Sekretaris Jemaat, ditandatangani. Surat keputusan pengangkatan tim katekisasi. Gereja Kristen Protestan Simalungun. Surat keputusan pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok nomor 272 garis miring skep garis miring A.15.1 garis datar angka Romawi 7 garis miring 2025 tentang pengangkatan Tim Katekisasi GKPS Depok. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok menimbang, satu, bahwa dengan berakhirnya kepengurusan tim katekisasi di GKPS Depok dan untuk menjamin kesinambungan pelayanan kelas katekisasi tahun ajaran 2025-2026, dirasa perlu menetapkan tim katekisasi GKPS Depok masa pelayanan 2025-2030. Mengingat, satu, tata gereja dan tata laksana GKPS. Dua, program pelayanan GKPS Depok tahun 2025. Memperhatikan hasil rapat Majelis Jemaat GKPS Depok pada hari Sabtu, 19 Juli 2025. Memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat tim katekisasi Jemaat GKPS Depok untuk masa pelayanan 2025-2030 sebagai berikut. Sintua Joni Amran Girsang sebagai koordinator. Sintua Hamonangan Girsang sebagai anggota. Dua, penginjil wanita Bien Apriani Saragi sebagai anggota. Tiga, pembimbing seksi sekolah minggu sebagai anggota karena jabatan. Empat, ketua seksi sekolah minggu sebagai anggota karena jabatan. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Depok pada tanggal 27 Juli 2025. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, Sintua Indra Sahri Saragi, Ketua Pengantar Jemaat, ditandatangani. Sintua Charlie Ferry Sipayung, Sekretaris Jemaat, ditandatangani. Di dalam nama Allah Bapa, Anak-Nya Yesus Kristus dan Roh Kudus, dengan ini pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok menyatakan pengangkatan saudara-saudara sebagai guru sekolah minggu dan tim katekisasi untuk masa pelayanan 2025-2030 sah. Tuhan kiranya menolong dan memberkati saudara. Mari kita berdoa. Ya Tuhan Allah kami di dalam Yesus Kristus, Raja Gereja. Terima kasih, puji dan hormat kami naikkan kepada-Mu, karena kasih karunia-Mu yang selalu memelihara gereja-Mu melalui pekerjaan dan pelayanan hamba-hamba-Mu. Tuhan, tiliklah akan kami, khususnya guru sekolah minggu dan tim katekisasi yang baru, yang kini berdiri di sini menerima tugas pelayanan tersebut. Tuhan kiranya senantiasa memberikan kepada mereka karunia-karunia Roh Kudus-Mu, agar mereka penuh hikmat dan kuasa menjalankan tugas yang diserahkan pada mereka, agar kiranya melalui pekerjaan pelayanan mereka semakin nyata kasih, anugerah, dan berkat yang daripada-Mu kepada semua orang. Taruhkanlah pada mereka hati yang mengasihi Tuhan, sehingga mereka mampu melayani jemaat-Mu, agar kiranya nama-Mu semakin dibesarkan dan dimuliakan di tengah-tengah jemaat Tuhan di GKPS Depok ini. Amin. Ase menghadap hu jemaat ma nasiam. Bani nasiam hasoman nami kuria GKPS Depok, domma jongjong ijon dan janah domma salosei ilantik guru sekolah minggu na baru, tambah ma dua guru sekolah minggu na melayani i jemaatta, ase dukung hita ma sidea, terlebih hubani nasiam orang tua ni dakdanak sekolah minggu, ase boi lambin meningkat pelayanan i tongah-tongah ni sekolah minggu. Jongjong do homa ijon tim katekisasi untuk masa pelayanan 2025-2030. Hubanta ganupan, salah sada cara peningkatan kualitas pertumbuhan iman ni kuriata ai ma marhitei na mambere pengajaran katekisasi ibagas na jenges. Halani ai iporluhon do tim na kuat untuk ai. Halani ai dukung hita ma sidea na dob jongjong ijon, ase ibagas gogoh na humbani Tuhan, boi sidea margogoh ibagas pelayanan on. Sonai ma na boi padaskon nami, ase idilo hanami ma hasoman nami pimpinan majelis jemaat pakon ni inang pandita, padaskon SK pakon padaskon ucapan selamat melayani hubani sidea. Oke, terima kasih. Domma selesai mardalan dear, ai ma acara pelantikan calon sintua, calon syamas, pakon guru sekolah minggu, pakon tim katekisasi. Sonari tangar hita ma kesaksian hubani orang tuanta, kesaksian pujian lansia. Terima kasih bani orang tua nami. Sonari tangar hita ma kesaksian pujian humbani sektor Pilipi. Age pe sungkot mata manonggor, seng anjai sungkot holong ni Tuhan in. Golgol ma hita martonggo, mandoding hita humbani Haleluya nomor 386, ayat 1 pakon 4, age pe sungkot mata manonggor. Salom ma hubanta ganupan. Tarpuji ma hatahonon hita hubani Tuhanta in, na mambere hajarokitan ni angkula hubanta haganupan, janah bani panorang siang ni ari on, boi hita riap mamuji Tuhanta in ibagas malas ni uhur. Halani ai, seluruh jemaat, majelis jemaat mangkatahon selamat beribadah ma hubanta haganupan. Hubani nasiam secara khusus na baru pertama sekali beribadah i GKPS Depok. Jika ada yang bersama-sama dengan kami pada saat ini, kami mohon untuk berdiri di tempat. Ya, multimedia di saf kanan ada. Ya, kepada inang yang di belakang, mohon memperkenalkan diri, berasal dari jemaat mana? GKPS Bali ya? Pane, Pane. Ya. Boru Purba hun GKPS Pane. Oh, bani, bani. Ya, dear. Terima kasih, hundul ma ham. Dong ope? Ya, dear. Teruskon hanami mambasa tingting ni kuria bani minggu na paonomhon dob Trinitatis, sadari on 27 Juli 2025. Ibadahta sadari on ilayani Pendeta Juniati Saragi, baik ibadah KBI pakon KBS. Ibadah berikutni bani minggu na roh, ibadahta dong tolu hali, KBI pakon KBS dilayani oleh Pendeta Resort, ibadah sore dilayani oleh Pendeta Juniati Saragi. Seluruh jemaat dan majelis jemaat mengucapkan terima kasih kepada keluarga Karman Purba, sintua calon Karman Purba, Inang Boru Tobing, dari sektor Pilipi, atas persembahan bunga altar yang diberikan pada hari ini. Terpujilah Tuhan, pelaksanaan perjamuan kudus HBN na paduahon bani ari Minggu na salpu domma mardalan ibagas na dear, janah jumlah warga sidi yang mengikuti perjamuan kudus adalah 225 orang. Kita bawa dalam doa warga jemaat yang saat ini sedang sakit. Yang pertama, Joakim Efraim Harvey Purba. Niombah ni Alex Purba, Inang Boru Simarmata, sektor Pilipi, sakit dan dirawat di Rumah Sakit Bunda Alia sejak Selasa 22 Juli. Kemudian orang tua, Inang Kanaria Boru Sinaga atau Nyonya Sintua Emeritus Jamaruddin Saragi, sektor Jeriko, sakit dan dirawat di Rumah Sakit UI sejak Kamis 24 Juli. Berikutnya, orang tua Sintua Emeritus Sintalina Boru Sipayung atau Opung Boru Christian, sektor Emaus, sakit dan dirawat di Rumah Sakit Polri sejak Jumat 25 Juli. Kemudian Sintua calon Simpson Purba, sektor Kapernaum, sakit dan dirawat di Rumah Sakit Arafik pada hari Sabtu 26 Juli dan sebelumnya sudah dirawat di IGD Rumah Sakit Mitra Keluarga Depok 25 Juli. Terpuji ma Tuhan, orang tuata, Nyonya Sintua Emeritus Kalamen Purba, domma riap pakon hita marminggu sadari on, semakin dipulihkan, Tuhan Yesus memberkati kesehatannya. Na mangihut bani warta jemaatta, domma ibaen hanami ai ma calon sintua pakon calon syamas, hasil sidang jemaat bani 20 Juli, na domma ilantik. Na mangihut peserta katekisasi das bani panorang on, domma adong 25 halak niombah ni kuria na mendaftar untuk kelas katekisasi tahun ajaran 2025-2026. Janah tim katekisasi pe domma ilantik. Selesai ibadah siang, diadakan pertemuan PMJ, tim katekisasi, keluarga pakon niombah. Pertemuan akan dilaksanakan di ruang sekolah minggu. Barita malas ni uhur, anak lahir, telah dikaruniakan Tuhan seorang anak laki-laki, anak pertama di tengah-tengah keluarga Frans Deo Purba, Inang Nadenka Boru Sumbayak, dari sektor Pilipi, pada hari Rabu 23 Juli 2025. Calon guru sekolah minggu. Sesuai dengan surat pendaftaran yang diterima oleh pengurus seksi sekolah minggu dan keputusan majelis jemaat pada hari Selasa, 22 Juli, terhitung sejak hari ini resmi menjadi calon guru sekolah minggu di Jemaat GKPS Depok, nama-nama sebagai berikut. Yang pertama, Farel Giper O. Saragih. Dua, Inang Helen Boru Sinambela. Tiga, Jackson Victory Purba. Dan terpujilah Tuhan, pelantikan kepada calon guru sekolah minggu diangkat menjadi guru sekolah minggu ada dua orang hari ini, Inang Laura dan Nova Adriani Saragi. Hubani nasiam seksi inang, PA nasiam bani ari Selasa, na mangajari ai ma pendeta resort, yang bertugas adalah inang dari sektor Samaria. Dari pengurus seksi inang resort, pertumpuan inang saresort akan dilaksanakan bani Minggu 21 September 2025, bertempat di GKPS Tajur Halang, dan daftar kegiatan yang akan dilaksanakan yaitu lomba koor seksi inang dengan judul Selambin Surung Ma, kemudian lomba vokal solo, dan ada games Alkitab. Hubanta seksi bapa, domma ijalo surat undangan humbani pengurus seksi bapa tingkat resort, ai ma untuk berpartisipasi dalam kegiatan Porseni Seksi Bapa Distrik 7 tahun 2025 yang akan dilaksanakan di GOR KONI Bandung, rencananya pada hari Sabtu sampai dengan Minggu, 18 sampai dengan 19 Oktober 2025. Adapun daftar olahraga yang akan diikuti seksi bapa Resort Depok, yang pertama pertandingan badminton, kemudian catur, dan katekisasi. Bani nasiam sekolah minggu, petugas ibadah sekolah minggu sadari on, domma adong ibagas warta jemaat, sonai pakon jadwal sermon, guru sekolah minggu, sipangajari, pakon pengurus seksi sekolah minggu, domma adong ibagas warta jemaatta. Hubanta parhorja, sermonta bani ari Selasa 29 Juli, na mangajari ai ma pendeta resort, moderator ai ma sintua Joab Jenriko Tarigan. Tarpuji ma Tuhan, partonggoan ibagas minggu on domma mardalan ibagas na dear, janah partonggoan rumah tangga bani ari Jumat 1 Agustus 2025, Betsaida, i rumah ni keluarga Bapak Junarsen Sijabat, inang boru Situmorang, ibaen i ruang gereja, na marambilan ai ma sintua Damarlen Purba. Emaus, i rumah ni keluarga John Rivel Purba, inang boru Rajagukguk, ibaen i gedung sekolah minggu, na marambilan sintua Sirtaria Purba. Partonggoan Jeriko ipadomu bani acara kesehatan sektor, na marambilan ai ma Pendeta Juniaman Saragi. Sektor Kana partonggoan kosong, Kapernaum, i rumah ni keluarga John Marubah Saragi, inang boru Purba, ibaen i lobei ni ruang doa, na marambilan Samas Riahni Purba. Kolose, i rumah ni keluarga sintua Danson Saragi, inang boru Sitorus, na marambilan Pendeta Juniati Saragi. Pilipi partonggoan kosong, Samaria, i rumah ni keluarga Edi Demas Sihaloho, inang boru Purba, na marambilan ai ma sintua Roliharni Saragi. Seluruh jemaat dan majelis jemaat mengucapkan selamat ulang tahun, baik itu ulang tahun kelahiran maupun ulang tahun perkawinan periode 27 Juli sampai dengan 2 Agustus. Adong 20 halak kuriatta na marulang tahun bani periode on, secara khusus selamat ulang tahun hubani Fitriana Masdelina boru Sipayung, merayakan ulang tahun bani sadari on, Joy Aquin Anabella Sahri boru Saragi, Kurniawati Purba, kemudian Irene Maharani Kadarwati Munte yang merayakan ulang tahun hari ini. Adong pitu keluarga na merayakan ulang tahun perkawinan, na parlobei Halomoan Sipayung, Inang Hotriana boru Saragi, sektor Kapernaum, merayakan ulang tahun perkawinan sadari on. Kemudian Sintua Afraidin Wilmar Purba, Inang Sundari Maret Putri boru Haloho, sektor Samaria, juga merayakan ulang tahun hari ini. Karman Purba, Ruth Amelia, sektor Pilipi, merayakan ulang tahun perkawinan 28 Juli. Ganda Parulian Purba, Inang Lindawati boru Pinem, sektor Kana, merayakan ulang tahun perkawinan 29 Juli. Samas Toga Raja Saragih, Devi Kristiani Purba, sektor Emaus, merayakan ulang tahun perkawinan 30 Juli. Sintua Hor Agusmen Girsang, Sonya Dermawanti Munte, sektor Kana, merayakan ulang tahun perkawinan 31 Juli, pakon Samas Hodiaman Sinaga, Prenti Clara boru Saragih, Kapernaum, merayakan ulang tahun perkawinan 2 Agustus. Na parpudi sahali, tingting parduiton, periode rekapitulasi penerimaan dan pengeluaran periode 20 sampai dengan 26 Juli. Total penerimaan sejumlah Rp26.310.000, terdiri dari persembahan ibadah Rp18.090.000, banggal ni uhur Rp7.220.000, pakon dana kemitraan SDK Tunas Bangsa Depok 1 juta rupiah. Total pengeluaran dalam periode tersebut sejumlah Rp40.990.400. Sonai ma warta jemaat, tingting keuangan na legan adong bagas warta digital na domma iser hanami. Dua setelah warta ibawaon PPAK. Salom ma hubanta haganupan.